เรียนแต่ว่ามันเรียนเรียนก็เหมือสนุกไหมนไม่เรียนครับทำไมอ่ะว่าไปเรียนแหนอุตส่าห์หมายถึงว่าที่โรงเรียนอ่ะนะใครสอนภาษาอังกฤษอยู่ครับตอนนี้เจนนี่อยู่ไหมไม่ครับเจนนี่ผมแทบจะไม่อยากเรียนเลยครับเจนนี่อะไร นี่ยังเรียนแต่ว่ายังสอนอยู่นี่ใช่ป่ะ ใช่ใช่ครับเขายัยังสอนอยู่งอยู่ป่ะยังสอนอยู่ตอนใช่ไหมนี้เรียนอังกฤษก็เรียนกับอารันเนี่ยแหละครับอ๋อรันก็เป็นแนวแบบไต้หวันไต้หวันเออสนุกไหมไต้หวันเขาสอน โอ้ writing ป่ะเขาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาสอนไวติ้งบอกเพราะบางคาบผมก็ไม่ได้ฟังแต่ว่าส่วนใหญ่เขาสอนเขาชอบเริ่มมาโดยการที่แบบเปิดคาบมาเขาจะมีโวแคปประมาณโวแคปเขาจะมีโวแคปให้20 คำครับแล้วก็ให้เราก็เขาก็อธิบายมีอะไรบ้างแปลว่าอะไรบ้างครับแล้วก็เขาให้เราแต่งประโยคอ๋อแต่เขาก็มีให้อ่านพวกเอเซหรือ writing อะไรพวกนี้บ้างครับอ่าโอเคเข้าใจได้สรุปก็คือไม่สนุกนั่นเอง แต่สนุกครับสนุกครับเรียนกับอารันสนุกดีครับรามิเหมือนมีนบอกว่าอีกเพื่อนคุย10 นาทีทำไมรามินทำอะไรวะ เขาอาบ รอน้ำครับเล่นรอเล่นไม่หมายถึงว่าก็ไม่มีอะไรมากผมเป็นไงบ้างให้เปิดโอกาสสักถามเป็นไงบ้างเท่าที่เรียนภาษาอังกฤษมารู้สึกเก่งขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้างเราจะไปรู้สึกเก่งขึ้นครับแล้วก็เราจะไป โวแคปเยอะกว่าเดิมเลยครับ แน่นอนไม่โวแคปแบบพี่มั่นใจว่าถ้าเรียนเนี่ยต้องได้อยู่แล้วแต่ว่าคอนเซปต์การสอบแล้วครับเช่นไอเอลพอไหวไหมเท่าที่ดูข้อสอบ ผมว่าผมน่าจะพลาด writing นะ writing ต้องใช้เวลาหน่อยนะ writing อ่ะพี่อ่ะต้องไล่ vocab ให้เราได้ก่อนไงหลักการน่ะเข้าใจป่ะหมายถึงว่าlet's say ว่าอันดับแรกของการเรียนสักเดือนหนึ่งเนี่ยต้องปูมันต้องตัดในที่คำศัพท์อะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายูจะเขียนเก่งเบอร์ writing ที่เราคุยหมายถึงว่าครั้งที่แล้วที่เราสอนกันเนี่ยมันจะเป็นแบบมันยากอะใช่ไหมมันยากไหม ยากครับมันยากใช่แล้วก็กว่าจะเขียนได้ขนาดนั้นเนี่ยคือก็ต้องใช้เวลาอย่างเรดาร์เนี่ยเรียนกับพี่มาก่อนแล้วเรดาร์นี่ก็ถือว่าเก่งนะหมายถึงว่าคำศัพท์เขาดีขึ้นถูกป่ะหลังๆใช่ครับเมื่อกี้ก็ใช่เพิ่งเล่นทายคำศัพท์กันมาก่อนเข้าเรียนอ๋อจริงเหรอเป็นไงสนุกไหมผมปวดหัวมากเลยคือทำไมคือแบบอ๋อผมคือเหมือนแบบเราเล่นกันเหมือนแบบเราจะมีเพื่อนแค่คนจะสุ่มกันนะครับแบบให้เลือกสักคำหนึ่งอะคำแบบพออย่างเช่นเพื่อนเลือกคำว่ากีฟเนี่ยแล้วพวกเราก็ต้องหาซิโนเนมมาให้ได้ใครได้ซิโนเนมเยอะสุดอ๋อ คนนั้นชนะแบบปวดหัวเลยกว่าจะจำแต่ละคำได้ซิโนเนมอย่างเยอะเอ่คืออย่างนี้คือตัวซีโนนีมเนี่ยมันเป็นวิธีการลัดช็อตคัทที่พี่มองว่าเป็นโอกาสในการจำคำศัพท์ได้เร็วที่สุดแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับพอเราเรียนคำศัพท์เนี่ยเราจะมานั่งจำซีโนนีมและทับทุกอย่างที่สมมุติเราบอกว่า give provide offer อะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยหมายความว่าในแต่ละคอนเทกต์เนี่ยมันจะไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเพิ่ม อ่าอย่างเรดาร์ที่ถามเข้ามาในไลน์ก็จะถามว่าคำนี้กับคำนี้ต่างกันยังไงอันนี้อันดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้มันได้ใช้เท่ากันชีวิตประเออจำวันนะหมายถึงว่ามันไม่ได้ใช้ในความหมายเหมือนกันนะครับงงปะแต่ว่าหมายความว่าคือมันมีความหมายเหมือนกันแต่ว่ามันใช้สมมุติคำนี้จะใช้แค่อย่างนี้อีกคำหนึ่งจะใช้แค่ตัวนี้เข้าใจป่ะหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราแปลเนี่ยพี่ถึงได้บอกว่าอย่างครั้งเมื่อวานที่เรานั่งเรียน reading เนี่ยมันคำศัพท์มันจะเยอะแต่ว่าถ้าอยู่ไม่รู้คำศัพท์เนี่ยมันจอดเก็ตป่ะถ้ามองไม่ออกถึง70%คำศัพท์ blank เกินครึ่งเนี่ย let's say ว่าเอาง่ายๆคือไปไม่ดูหมายถึงว่าไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเพราะว่าพอเรา reading มันอาศัยการdeep interpretation แบบว่าต้องเข้าใจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะการท่องศัพท์ก็ช่วยได้เยอะเป็นยากไหมเมื่อวานลองแชร์เข้ามาก่อนยากครับคำศัพท์อะไรก็ไม่รู้ครับยากมากเลยแต่ว่าพอเราแปลออกมาแล้วเนี่ยเก็ตใช่ไหมมันก็คือการท่องเที่ยวแบบเก็ตครับอีโคอ่ะซึ่งมันเป็นแนวแบบรีเสิร์ชอย่างเช่นแบบสมมติว่าเราพูดอย่างของเมื่อวานเนี่ยพอเราพูดถึงทัวริซึมเนี่ยเราจะนึกว่าเฮ้ยมันเป็นแนวแบบไฮโซเที่ยวนึกภาพออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับฟิลก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบคนก็ไม่ได้คอนเซิร์นเรื่องเอ่อธรรมชาติเท่าไหร่นักทีนี้เนี่ยวิจัยใหม่ๆที่มันลงใน IELTS เนี่ย IELTS ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอามาจากแมกกาซีนพวกวิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเขาเรียกเป็นท็อปิกที่ค่อนข้างแปลกๆนิดหนึ่งทำให้เราต้อง get to the point นิดหนึ่งแต่อันดับแรกเลยก็คือว่าจับ main idea ให้เป็นซึ่งเราก็เรียนมาบ้างแล้ววีคก่อนถูกป่ะเช่นแบบดูที่ตัว first sentence ยังไงแล้วก็อ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาเริ่มสกิลใหม่แล้วกันอันนี้พี่กำลังจะเปิดIELTS speaking เดี๋ยวให้เราดูก่อนนะครับไม่มีอะไรมากก็จะลองดูทีนี้สมมุติว่ามีการถามสไลด์ชัดขึ้นนะสไลด์สีขาวน่าจะชัดขึ้นสมมุติว่าแป๊บหนึ่งนะครับ alright this one เขาถามว่า do you work or study ลองตอบก่อนง่ายๆก่อนให้โฟกัสตอบระหว่างรอเรดาร์ครับสมมุติพี่ถามว่า do you work or study อยู่ต้องตอบยังไงอันนี้เป็น sample นะยังไม่ต้องอ่านในนี้ก่อนก็ได้ให้นึกถึงแบบเราอยากจะพูดก่อนI'm studying as a student. I'm a student in สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี and I'm about to go to the college and I probably gonna work like I mean I'm about to change I'm about to cross the step from study to working. I see alright ทีนี้พอเราพูดถึง work กับ study เนี่ยจะต้องพยายาม explain นิดหนึ่งว่าเรียนอะไรสาขาอะไรถ้าเราเรียนมหาลัยเราก็ต้องบอก major เป็น particular field หรือว่าเป็น field ที่เราศึกษาที่เราเรียนเป็นการ expand speaking เนี่ยคำถามมันง่ายๆแต่ต้องตอบเยอะให้เรารีมายว่าอย่างนั้นสำหรับใครที่ต้องการ7.58เนี่ยต้องพูดเยอะๆแน่นๆนิดหนึ่งเก็ตป่ะสมมติเราถามคำตอบคำนี่คือ6อย่างเต็มที่6ใช่นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้สมมุติถ้าถามต่อเรื่อง study อันนี้พี่เปลี่ยนคำถามนะ where would you like to study ลองโฟกัสก่อน I would like to study in MIT because well since I was a kid I watched movie Iron Man and you know Tony Stark he's an engineering in he's like a professional in physics and he's electrical engineering and he's my idol. I want to study like him. I want to be like him. I search on the research like how to be smart as Tony Stark and they use this answer like go study at MIT University. And it's like, oh yeah, that's my goal. I gotta go to MIT. That's my goal. I gotta go there. Good นะฮะดีมากที่ตอบประมาณนี้นะฮะแล้ว fluency เนี่ยอันนี้คร่าวๆก่อนพอเราโดนคำถามง่ายๆคำถาม2คำถามนี้เนี่ยจะถูกถามในข้อสอบ IELTS speaking อยู่แล้วนะครับอันนี้พี่ remind ไว้ให้เราเลยดังนั้นเนี่ยการ introduce ตัวเองเนี่ยเขาจะจัดคะแนนเราตั้งแต่เราตอบคำถาม2ข้อนี้ทันไหมหมายถึงว่าพอเราแต่ว่ามันจะมีดีเทลที่เราให้มานั่งฝึกคุยก่อน class speaking ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเหมือนต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับในคลาสเพราะฉะนั้นเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาละระหว่างรอเรดาร์เป็นไงครับยากไหมถามเพชรก่อนยากไหมครับไม่ครับเพราะว่าคำพวกพวกแบบพวกคำถามของเราวันนี้มันเป็นคำถามที่ต้องเจออยู่แล้วในพาร์ท1ครับในการสอนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยtalk about yourself talk about your work talk about your study it means that you need to explain what the position or any kinds of responsibility if you are working right so if you're a student you just say that what the field that you study all right specification or even the detail of your course in order to make sure that you understand the course properly นะฮะประมาณนี้ขอสกิปไปเลยหน้านี้เรดาร์ไม่ต้องมาละเรดาร์มันเก่งอยู่ละทีนี้สมมุตินะครับอันนี้ยังเป็นแพทเทิร์นเดิมๆอันนี้พี่ขอข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรก็คือเป็นการเปิด general talk เฉยๆว่าสมมุติว่าเราอยากสมมติพี่ถามต่อนะเป็นการ extend question ตัวนี้ let's say ว่าwhat is the name of your college or university
So you mentioned already that you are going to study at MIT, which is a particular field. แป๊บหนึ่งนะครับผมการเรื่องรามินอะไรแป๊บหนึง นี่ไงรามินเข้ามาละ โอเคครับเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ แป๊บหนึ่ง พี่ถามว่าอะไรนะ What is the name of your college or university? Okay, right. So you mentioned that MIT, right? Can you explain the why do you want to study in this college? นะครับ แล้ว ทุกคนเต ถ้า รีย หาม กว่าผม คำตอบก่อน explain ไปในรอบที่แล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมก็ explain ไปแล้วเราต้อง explain ใหม่แล้วครับ ไม่อันนี้คือพี่กำลังจะบอกว่าให้ลอง explain เรา explain ไปแล้วแต่ว่าเราจะ explain ใหม่ต่อว่าแบบสมมุติว่าwhat do you think about ranking of university? What do you think about like the field of interest that you are going to study อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอได้ไหมลองพูดก่อนก็ได้ให้เรดาด้วยเรดาต้องมานั่งคุยนะครับ What is your expected university โอเคนะครับเพชรด้วยนะทุกคนเปิดไมค์เลย ครับผม ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากคุยกันไปครับ My question is that where would you like to study in your future education? Yep. แต่ลามีอยู่บนเนี่ย อยู่อ้าวอันนั้น อยู่ไหม อันนี้ให้ทำอะไรนะครับ ให้ตอบคำถามว่า Where are you going to study in the university? จะเรียนที่ไหนนะครับเป็นภาษาอังกฤษครับผมเรดาก่อนเลยแล้วกัน มาคนสุดท้ายเขาพูดไปแล้วนิดหน่อยนะครับวันนี้โอเคพร้อมไหมเรดาวันนี้ลอง sample speaking จริงๆแล้ว speaking detail เยอะนะครับโอเคครับจะไปเรียนที่ไหนใช่ไหมครับ ใช่ so where would you like to study in the future? That's it. Okay, so are you ready? 1, 2, 3, go. I anticipate to study abroad ครับ Study abroad. What kind of field or course, any area, major that you are going to study? like financial field Financial field เรียนการเงินเหรอ คิดว่าครับ Why did you choose? Why do you choose this field to study for your university? Because I plan to run on my business in the future if I graduate the university. So you need to study financial, right? Why don't you choose like business administration? Actually, I will study both of them. Both then, right? But you're gonna focus or emphasize on financial more than other things. Is that right? Okay. ประมาณนั้นไปที่คนถัดไปครับใครตอบเพชรไหม ได้ครับ เพชร Where would you like to study in the future? In the future I want to study in TEF TEF Finland. I choose TEF Finland because I like to work more than study, but now I study in first year in the university, and I want to resign to my university. So you decide to resign very soon just because you want to continue to study abroad. Am I correct? Right? Yes, okay. Sure. So what is your major right now? What is your major? Now my faculty is in engineering, and my major is mechanical engineering. All right. So you want to change your field to be a different field from your study. Am I correct? Yes, sure. So
what the future field that you are going to study? Okay, I want to the major that I want to study in the future is heavy diesel car mechanical, but is like a same, but in TAFE is work more than study. So you mean like you just want to open up any opportunity in overseas to working abroad as well as studying abroad too. Is that right? Okay, good. กลับมาที่ไอ้ดับเหรอ Alright. กลับมาที่ไบเดนเฉย Focus. All right, Focus. Are you there? Yep. So, can you explain more detail about MIT? Why do you decide to study there? All right. First, I'm going to get a job. I mean, like that is 100% guaranteed. I'm going to get a job. Absolutely. Because, well, you just graduate from an engineering, like, would you be a beggar or would you just like sitting on the street and begging money for people? No, I actually like, I absolutely get a job. I mean, like, yeah, I'm going to get a job. Even as in like motorcycle mechanic or something. I can actually be a teacher for engineering, but the main reason I started because the main reason I want to study in MIT is because I like those engineering about technology. You know, like I mean, like robots, cars, those future things, AI. I want to be like blowing like your brain is 200 IQ. Like that's right. Yeah. I want to be like the most genius and successful person who graduated and have a job. I see. So, are you expecting to run any future business on your own? I would like to. I probably actually now I have me and my friends. I mean, like five to probably 4 to 5 friends. We are making a band about the music, and really? we're probably gonna produce some music in the future. I mean, like I probably be an engineer and artist, and I get a double income. Good. Fantastic, actually. So you can do it. Just because right now, so we have to depend on, the understanding of something new, right? Especially things that is related to technology. Just because I would say that this is kind of thing that we have to live a life in that futuristic way, like that. It must be related. So I would say that all of you are in the right direction, just because I would say that if you become to be an engineer or you choose a study or a way to study in their college degree that is related to the future things or career in the future, it would be great. Just because right now, if you are good at science, especially for science, let's say computer, right, or engineering that is related to AI, IT, ICT, things like that, it might be great, I guess. Anyway, for the field of specific career, for example, like engineer or scientist, I would say that they're gonna be great thing for all of you to find job right there, just because lots of people require those people who graduated from this kind of thing. Okay นะประมาณนี้ทีนี้พอเราพูดเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็พูดเก่งกันอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือให้พูดประมาณนี้เลย
ให้พูดเยอะๆเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะ speaking คือมันตัดกันที่ว่าคุณพูดเยอะและพูดรู้เรื่องมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าในส่วนของ Ielts เนี่ยหรือว่า TOEFL ก็ตามแต่เนี่ย speaking เนี่ยมันจะต้องตัดกันที่ coherent นะครับแล้วก็ idea เนี่ย logic กันหรือเปล่าวันนี้เนี่ยเปิด floor ง่ายๆก่อนคือถาม expectation หรือว่าแบบ what the field that you are going to study that's it นะครับอันนี้เป็น tip strategy อยู่ก็ไปอ่านได้เดี๋ยวส่งสไลด์นี้ให้อีกทีหนึ่งก็ได้โอเคทีนี้สมมุติว่าอันนี้ขอ skip ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเราพูดหมดละทีนี้สมมุติว่าเราต้องเลือกพูดเกี่ยวกับวิชาเรียนแล้วกันนะฮะ alright so let's say like I would say that so all of you can talk about science mathematics or things like that right okay just pick up a part of that course that you enjoy most okay เข้าใจไหมให้หมายถึงว่าให้เราพูดเกี่ยวกับวิชาแต่ว่าให้ explain ว่ามัน interest ยังไงมัน enjoy ยังไงเริ่มที่ใครดีเป่ายิงฉุบไหมครับมันได้แล้วครับ ยูจะไปทำ AI นะลองทำซิมันจะ random ยังไงฮะ1 2 1 2 3 1 2ลองดูเอาอย่างนี้พี่ขอใครก่อนดีเอาเพชรก่อนเลยกันเพชรปุ๊บเรดาร์แล้วก็ไปไบเดนแล้วเดี๋ยวเราสวิชกันโอเคครับ I most enjoy to learning about like fun like science because it have a lot of things. For example, it have a lot of like work. That's mean like is have a lot of work and it have a lot of interesting that I love it. For example, I love to like diving and it's used a lot of science too because if I go to diving I will like fort on the fort andผมลืมThat's okay. So basically you can think about what you've been learning so far. For example, like if you like mathematics, physics, or chemistry, so try to pick up a lesson that you're really interested in. For some of you who study in different track, for example, like you study in language, right? So you can pick up some kind of things from different languages. For example, like Chinese, Japanese, things like that, and just pick up like what the area of your interest that you enjoy the most, okay? นะครับไม่เป็นไรงั้น move ไปที่เรดาร์ครับผมเอาวิชาที่แบบสนใจเลยครับมีไหม ต้องมีอยู่แล้ว เอาวิชาที่แบบว่าไม่ได้เรียนในโรงเรียนใช่ไหมครับได้มีไหมลอง create come up something new ก็ได้ครับแบบนึงนะครับได้ครับ follow request ใครวะ delete I enjoy learning English and drama. First of all, I like learning English because I want to study abroad and my English skills need to be really effective to communicate with the foreigners, and if I want to live there eternalize, so my English needs to be very fluent. Mm-hmm. Yeah, and also like I want to get married with the foreigners. So that's the thing. That's the thing. I love all right English.
This is like realistic expectation. Okay, Radar, can you talk about the experience when you have to talk to foreigners? Okay, let's say like the experience in New Zealand because you've been there, right? You've been there for a while, for 1 year, right? So can you explain how could you interact with them or any kinds of difficulties when it comes to talk with foreigners at that time? And the thing was, there were different cultures, yeah, and I also learned the new words or new slang words that teenagers always say in their daily life. Mm-hmm. Yeah, and I could also learn their lifestyles, how they live in their routine. Yeah, and how did they go to school? What did they do? And how did they learn? Yeah, or like how was their education? It was very different because in Thailand we have only we have a break time for once, but in New Zealand we had a break time for 2 times or twice. Yeah. And in Thailand, I can say that Thai people or like, teenagers love playing games at home and enjoying surfing on internet. But it is very different from New Zealanders because the teenagers in New Zealand, they often like play sports like such as basketball, playing football, swimming, or anything like after school. Yeah. All right. So it means that is a bit different from a Thai or a student who study in Thai. So basically, to those student or even a student who study in Thai, they kind of a committed to a tight schedule, right? Just because they have to learn every day and they don't have any much time to do leisure activities or even that kind of thing that relax them from school, right? So it's a bit different from that. Thank you so much for sharing here. ไปครับขอ move ไปที่ Biden อยู่ละสรุปอยู่จะเป็น Biden อย่างเดียว Biden, okay. Biden, okay. Can you pick up any kind of interesting, particular field that you've been studying so far? Right. I'm interested in 2 courses. English and music. First, gotta go with English. Well, I have PS4. It's a game console at my house. I mean, my home. And there's a community system. And I built a community with like 100 people in there, chatting, talking, voice chat. I got so many friends like from many nations. I have friends from South Africa, from Middle East, from Korean, from USA, probably UK. I got so many friends and I use English to communicate with them. But sometimes, I don't know why, but they use educated word, like word that you use to write in essay or word that I need to use in getting scholarship to move to USA. Yeah, they use like so advanced English. And I mean like, yeah, I'm okay with that because I don't use much, but I want to go to, I want to move away from this country because you know how is it like, I mean, how bad this country is, but I got no money. I mean, like I'm not too rich and I'm not poor, but just a common income, and my mom probably not have enough money to put me there, like paying all those semesters. So I gotta get a scholarship to learn. I gotta get a scholarship to move away from this country, and that is why I am here sitting and study with teacher Dodo. All right, next. Right, so it's a great thing, right? It's a great thing. Yeah. Music. Okay, go ahead. All right, let's move to music. Well, everybody loves music, right? Everybody listens to the songs. I mean, like all these famous artist songs. But
Well, my favorite genre of music is hip hop, and my favorite rapper is Eminem. But no, I'm not was in. I'm in the marching band, and I love music. I learned about those music, and teacher always comparing music theory with rocket science, and that's kind of complicated. But okay, yeah, I like music. I can play many instruments. Like I can play a drum, I can play a piano, I can play guitar, but I'm not a pro. I'm not a professional in those kind of things. And I formed a band. Yeah. So it means that right now you got a band already, right? From your friends, close friends, things like that. Or how did you find those people who comes together and then build a band that you mentioned? I was learning how to play drums since I was in the primary school, and almost all the friends in my bands are from the same school. Like we met each other from the age like probably 8 or 9. Yeah, we passed through with each other, and probably 2 months ago we reunited and talking, build a Discord or maybe just a server voice chatting like, yo, do you want to make music? I mean, like I asked, like, do you have any plan to produce a music or a song or form a band? He said, yeah, I have an idea, but I know how to start. So I just like, we are planning about this project. Yeah, and to this day, the song isn't finished yet because yesterday we almost got everything, but the drummer go to sleep. He went to sleep, and then nothing is. Yeah, I mean, like all the friends is like, so I asked like, yo, can you play guitar? Can you play drums? Can you play anything? Yeah, everybody say that. Yeah, I can play guitar. I can play drums. I can sing. I can produce song. I can like making all those music things. And I said, oh yeah, you're in. I'm getting you. So just common or mutual interest so it means that you can find other people that you never known it before, just like you're online, or just pick up someone who have a common interest together. Am I correct? Yeah. Things like that. Good. All right. Just because I mean that in order to make sure that you have a proper pronunciation, all of you can do this. Like for the test, especially for IELTS speaking test, it means that you need to deliver your speaking by one-on-one interview, right? So basically, they are a teacher from UK or Australia, a native speaker actually. But anyway, I would say that the way that they can judge you for getting at least 7.5 or 8, it seems that they're gonna see how fluent you are. All right, for example, like proper pronunciation or even how to connect the story together. This is the reason why that I have to ask all of you for more detail. Even it's kind of a simple, right? What part of the course that you enjoy most? But anyway, if you can explain for more, it would be great. คือหมายถึงว่าพอเราพูดไอ้เจ้าตัวยังไงนะคือมันเป็นคำถามง่ายๆนะอยู่หมายถึงว่าแบบคำถามสั้นๆตรงๆตัวนี้เนี่ยเป็น tricky อย่างหนึ่งพอเราไปสอบ IELTS TOEFL อะไรก็ตามแต่ถ้าเรา expect band สูงปุ๊บเนี่ยเราต้องพยายาม generalize หมายความว่าต้องพูดเยอะต้อง เขาเรียกว่าต้อง explain การ explain ที่ดีที่สุดคือการเล่า storytelling เมื่อกี้พยายามดึงให้เรดาพูดในลักษณะของ bad experience ถูกไหมครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ convey หรือว่าแบบสื่อสารเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าพอเราพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องโยงเป็น story เดียวกันอันนี้คือหลักการที่จะได้คะแนนดีโอเคแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่อง speaking นะเท่าที่ดูแล้วนะครับน่าจะได้แบบไปอเมริกาพรุ่งนี้เลยดีกว่าไหมเคาะตั๋วได้เปล่าเรื่องดราม่าเลยอะไรนะนะครับแต่ว่าก็ต้องลองsearch อีกทีหนึ่งนะเรื่องข้อมูลถามพี่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพี่ก็ไม่
เรื่องภาษาอังกฤษถามได้มาหมดเลยแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่นะอย่างเช่นแบบวีซ่าถามเพชรก็ได้เพราะเพชรกำลังจะบินไปปลายปีแล้วนี่ใช่ไหมบินไปปีไหนผมไปปีไหนต้นปีเหรออันนี้คือแล้วฉีดวัคซีนเรียบร้อยหรือยัง Have you got vaccination Yes I now I got only one dose but the second dose is in the 1st of November เป็นเพราะว่าถ้าไปเมืองนอกต้องไฟเซอร์เนี่ยใช่ป่ะอันนี้ถามไว้ก่อนเพราะพี่ก็แพลนเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเปล่าครับแต่เขาบอกว่าเป็นแอตตาได้ครับไม่ถือว่าผมฉีดไปแล้วแอสตราหรือว่าฉีดซีโนฟาร์มฉีดแอตตาไป1 เข็มครับแอสตราไปเข็ม1เข็ม2ก็แอตตาเหมือนกันครับอันนี้คือขอสุดไข้หรือว่าแบบรอแอสตราอย่างเดียวรอแอสตรแอสตราอย่างเดียวครับเพราะว่าไม่เอาสูตรไข้กลัวตายครับกลัวคลอตเนาะเพราะมีข่าวว่าคลอตใช่ปะสุดไข้น่าจะตายก่อนไปอเมริกาไม่คุ้มนะรักตัวกลัวตายนะฮะทุกคนคร่าวๆนะไม่เป็นไรก็คือ speaking เนี่ย develop ไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราไม่เป็นไรก็คือวันนี้เนี่ยเราก็ต้อง practice ไปเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเก่งอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับมันนี่คร่าวๆนี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์เดี๋ยวเราจะส่งไฟล์นี้ไปให้นะครับก็อาจจะต้องพูดเยอะพูดโยงและพูดเยอะอันนี้ก็สกิปไปเลยแล้วกันนะตัวเดียวกันอันนี้เขาจะถามว่า it is difficult subject to study so I just want to change the topic question a bit just because I think that if you just said something that you interest so it means that it's easy for you just because it came from your own interest is that right anyway try to think about that subject that you will or won't study at all you know what I mean try to think about what the things that you may not interest and why it is difficult to study with that เข้าใจที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่าให้หาวิชาที่เราไม่อยากเรียนเลยเช่นวิชาอะไรบ้างวะมีไหมมั้งครับคณิตศาสตร์เหรอผมไม่ชอบคณิตศาสตร์หรอครับไม่ชอบผมชอบนะแต่ว่าบางเรื่องมันแบบมันหนักมากเลยนะอย่างเช่นแบบตอนนี้ถ้าที่ผมตั้งแต่ที่ผมเรียนมาตอนนี้ผมอยู่ศิลป์คำนวณด้วยนะสิ่งที่ผมจำได้คือผมจำได้แค่พีทาโกรัสตอนม.2 อ่ะผมจำได้แค่เรื่องที่เรียนตอนม.2 หลังจากนี้คือแบบผมลืมไปหมดแล้วแบบผมเรียนไม่รู้เรื่องเลยพีทาโกรัสยังต้องเรียนพีทาโกรัสอยู่เหรอไม่ครับผมไม่ได้เรียนแต่หมายถึงว่ามันคือสิ่งเดียวที่ผมจำได้เลยโอเคเพราะว่ามปลายนี่ศิลป์คำนวณนี่เรียนหนักไหมแรกอ่ะศิลป์คำนวณหมายถึงว่าเราเรียนกับใครอ่ะเรียนกับอาจารย์สายวิทย์ปะหรือว่าเรียนกับไม่ครับผมเรียนกับครูผมเขาชื่อน้ำครับครูน้ำที่สอนมจทนี่เหรอใช่ปะผมไม่แน่ใจผมไม่เคยถามเขาใส่แว่นครับผมรู้แค่นั้นเขาสอนดีไหมเขาสอนดีครับแต่ผมเรียนไม่รู้เรื่องครับหมายถึงว่าเขาสอนดีแต่ว่าเราแค่ไม่ชอบถูกไหมOkay, so you can pick up this story, right? Why do you think it is difficult? อันนี้ให้เวลาก่อนก็ได้ครับสักคนละ 2-3 นาทีเพราะอยู่ต้องพูดเยอะนะพูดเยอะและยาวถ้าพูดไม่เยอะไอจะถามต่อโอเคป่ะ ประมาณนั้น
เวลาอะไร มึงยังดูพิกกี้ไบเดอร์อยู่ปะ ไม่ดูแล้ว ดีนะเนี่ยยิ่งดูยิ่งตกภาษาแบบยิ่งดูมันแบบสปีกิ้งแบบระดับ1 ล้านสำเนียงมัน ฟังไม่รู้เรื่อง พูดอะไรก็ไม่รู้สลับฟังพิกกี้ไบเดอร์แต่กูไม่ค่อยชอบสำเนียงคนอเมริกาต้องพูดโคตรไวเลย ไม่ชอบสำเนียงอังกฤษ สำเนียงอังกฤษผมว่าแล้วแต่ที่แล้วมันเพราะบางที่มันสำเนียงก็บางที่สำเนียงมันก็โอเคบางที่สำเนียงก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วเรามึงไปอังกฤษสำเนียงเขาเป็นไง ฟังไม่รู้เรื่องเลย ใช่เหรอแล้วมึงเรียนรู้เรื่องมันเนี่ย โอ้ยาก อันหนึ่งแล้วครูโดโดเขาหายไปไหนวะเวลาครูโดโดเขาหายไปไหนวะ ไม่รู้ แต่มีอีโมจิอยู่ เอาละครับ โอ้นี่ไงเขากลับมาแล้ว ทำไมอ่ะไม่ให้กลับมาเหรอโอ้ย อ่า เข้าห้ ร อง ออยู่ครับ น้ำแป๊บเดียวเองนะครับมาครับทีนี้เอมเป็นยังไงบ้างใครอยากพูดก่อนให้เรามิเนตดีกว่าให้วอลันเทียก่อน So my question is that you have to think about the most difficult subject that you will not study at all. Mm-hmm. ให้รามินพูดก่อนก็ได้ครับ เฮ้ยจริงป่ะรามินโอเคป่ะรามินมาเลย one two three go ให้เขาพูดก่อนนะครับ ให้ใครพูดก่อนให้เรามีกันแค่3 คนนะครับตอนนี้ งั้นก็ต้องไบเดนแล้วล่ะงั้นไบเดนได้ป่ะไบเดนเนี่ยครับโอเคมา one two three go Well, a difficult subject. I got so many subjects that I don't want to learn. I mean, like, well, me and Ramil learn about the international food that like we don't need to use of it. I mean, like, why do we need to learn international food? Like, I'm just gonna throw it away. But I think the I mean, like, the most hate subject for me is mathematics. Mm-hmm. I really hate mathematics. I hate it so much. I hate it since I came out from my mom. I really hate mathematics. So first, I mean, like, from the first, how do you call it? I don't know how to call it, but well, personally, I think the people, I mean, like, people who learn English, they're gonna be like, well, if they are professional in English, they're gonna be the stupid people in mathematics. You know, right? That's right. like that's what people believe, and I think that's kind of true because I'm good in English. I'm really good. Not that professional as teacher Dodo, but no. I can say that you are a good student. Actually, okay, right. Go ahead. And well, I learned about Pythagoras. It's just a triangle. That's the only like the only topic of mathematics that I remember till this day because I learned from many places. Not only the school. I mean, I learned it from my sister, from another tutor or teacher that taught me. Yeah, that's the only topic that I remember. Now I'm learning about the probability. Have you learned it? Yeah, the probability. Well,
at the first day that teacher give it like introduced about this topic. Yeah, okay. I think I like probability. I think I'm a little bit into mathematics. And then the second day I just threw it away. Like I really hate it because, well, you know, the teacher is teacher is good. He taught so well. He's probably the best mathematics teacher, but I don't know why, but I just hate it. I can't even understand what he's teaching about. It's so much complicated. And yeah, that's why I hate mathematics. But you still need mathematics to get into those university because you need a degree. Yeah. Yeah, and I'm just like that's like that's the toughest, like the roughest part of my life, that if I want to be an engineer, I gotta learn mathematics. And it's like, like can I just like be something that I don't need mathematics? I really hate this. Like if I enter teacher Dodo's house and I see the mathematics poster or something, I'm gonna throw it in a recycle bin. Okay, it's nice to hear that. All right. So basically, I would say that okay, everyone has their own interest and some kind of thing that we cannot choose, even we have a choice to choose it. For example, like for fundamental education, it requires all of you have to study, mathematics as well. Is that right? Even we study in a different track. For example, like if you choose to study for languages or mathematical calculation with language, right? But anyway, you need to study for mathematics too. And some kind of thing that for a Thai curriculum or even admission for a Thai university, they require you to pass the mathematics exam. So I think like it is a kind of it is a thing that it is necessary to study for mathematics. But anyway, I do believe that a proportion of a student who fail mathematics test may be increasing. You know what I mean? Just because even it is mandatory or even it is essential to study. But anyway, when it comes to do the test, it's not easy. It's just kind of hard. Is that right? Yeah. For English as well. So to those people who study English, or if you consider yourself that you are good at English, so it means that you might throw it away for some part of science or mathematics. Yeah, but anyway, I would say that those people who are good at calculation or mathematics, they gonna become to be doctors or engineer. They are fluent in English communication, right? So it means that the way that we choose what we are not interested and what we are interested might go in the same way. งงที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่าบางครั้งพอเราเลือกวิชาที่ไม่ชอบเนี่ยก็ต้องเรียนอยู่ดีหรือวิชาที่ชอบเนี่ยวิชาที่เราชอบเนี่ยอยากจะเรียนอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เรียนก็ได้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น difficulty เนี่ยไปที่ใครดีครับคนถัดมาเรดาร์ไหมลองเพชรดูผมอยากสนิทกับเพชรเราไม่ค่อยคุยกันเลยสนิทได้ครับแนะนำให้สนิทกันนะจะดีที่สุดจะได้ไปเมืองนอกเพชรไหมเพชรครับพร้อมไหม Are you ready เพชรหายผมว่ารามินเลยแหละโอเคครับโอเคนะ The difficult เมื่อกี้ผมพูดแล้วแต่ผมลืมเปิดไมค์ไม่ได้ mute โอเคครับ The difficult subject for me is mathematics too because I don't like it because I spend a lot of time to read book and do a lot of work about mathematics because in my faculty we
we spend a lot we spend a lot of time to learn it, and I don't understand why we spend a lot of time to learning about mathematics because if I work, I didn't use a mathematics, but we use how to fix the problems. How to fix, yeah, something like that, and and however I think it depends on people too. Yeah. That's my answer. Yeah. I do believe that mathematics is a kind of a basic things that humans should do in real life. For example, like calculation, plus, minus, multiply, or divided something, right? And anyways, it's kind of the way that you have to understand how people think in that way. Number of scales, all right? Okay, or even how to calculate, how to think, how to plan, how to manage, things like that. So it's required the basic of mathematics, I would say. But anyway, it's not a favorite subject for lots of students just because it's just kind of tough, just because you need to practice a lot of exercise, you need to practice and read a lot of things in order to make sure that you can pass the test of mathematics. Is that right? Okay, good. Yeah. ไปที่สุดท้ายครับ เรด้าบอกว่าปวดหัวมากวันนี้เฮ้ยวันนี้คลาส speaking พี่ชอบมากเลยไม่น่าเชื่อว่าจะแฮปปี้หมายถึงว่าแบบ interactive เบอร์นี้ใช่โอเคครับมาเรด้าผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันคือ speaking มากกว่านะจริงปะทำไมอ่ะไม่แต่ผมรู้สึกว่าแบบไม่รู้เลยแบบ speaking เหมือนแบบเราดู active กับมันมากกว่าว่าเราต้องพูดเพราะจริงๆมันเหมือนว่าชิลกว่าแต่มันยากที่สุดนะหมายถึงว่าสมมุติว่ามันง่ายมากเลยมันง่ายกว่าการที่เอาเอเซมาให้ผมนั่งอ่านใช่จริงเหรอวะอันนี้เพิ่งรู้เนี่ยไม่หมายถึงว่าพี่มองว่าไม่เหมือนในมุมพี่รู้สึกว่าแบบพี่ไม่ค่อยเห็นคนพูดภาษาอังกฤษได้แบบเก่งนะเปล่าไหมหมายถึงว่าพี่สอนภาษาอังกฤษนะแต่ว่ามันโอกาสที่จะดึง fluency กับ proper pronunciation แบบเก่งๆอ่ะยากแม้ว่าเราจะสอน Ielts ก็ตามงงหมายถึงว่าเด็กที่เราเจอแล้วกันคนที่มาหาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้องๆที่เรียนอะไรก็ตามแต่เนี่ยfluency โอเคในระดับหนึ่งได้แต่เพียงว่าการinteractive หรือว่าพูดเยอะพูด explore idea เนี่ยจะค่อนข้างทำยากใน class speaking เก็ตป่ะแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะ let's say what is this kind of thing that you have to interact to each other. I mean that just because this is a kind of group discussion, right? So all of you have to speak. Even I can monitor everyone to be your best, basically. But anyway, this is kind of thing that you can share your ideas together. Yeah. มาครับเรด้าของเรา เรด้าเริ่มกดดันละ Personally, the difficult subjects that I really hate are mathematics and science. Because like if I okay, first of all, I don't have the innate ability like to learn mathematics and science because I need to use my memory skills, and I cannot remember a lot of things in a short period of time. And I also hate calculating in learning mathematics. It's so complicated, and there's a large amount of numbers that I don't want to remember, and I always fail the math exams. So that makes me distraught and discouraged to learn mathematics. And also science, I hate science because like I never have any experiences of like knowing the basic theories before. So like if I learn physics
or biology, so I won't be able to understand anything because I don't have it. The basic. Sorry, I don't know the basic things before. Yeah. Mm-hmm. And it's also I hate mathematics and science because it's there's a high rate of competition. Like the students need to compete each other to to study in the popular university by using these subjects. And also there's a high demand of recruiting the architect or dentist to be the doctor, to be the engineer. Yep. And if I choose to study this pathway of learning, so I will get in trouble. Yeah. I see. Right. Just only those people. I do believe that those students who really favor in mathematics or even science subject, right? They're gonna have a problem in English. Is that right? They're gonna have it doesn't mean that they will have a problem with English, but I mean, they may not prefer to to make a progress in terms of language ability, right? They just study for fun and that's it, right? Okay, so basically, I would say that this is kind of a combination between science and mathematics, just because it may come coming from the same things, right? Just because to those students who are really good at mathematics or science, so they produce their brain in a critical thinking way, and they are innate that Raider said, just because it's about brain, right? So when we consider about brain, it means that it's a kind of a different way to produce ability to do so. For example, like to those who are good at English or even using effective communication, so they're gonna have good at memorizing, and the lifestyle or even their personal thinking, it might be different to those people who are really introvert personality. They're gonna good at mathematics or just reading all the time. That's it, right? Okay นะประมาณนี้พอได้ไหมแฮปปี้ ครับ โฟกัสบอกว่าสนุกโฟกัสน่าจะชอบนะ speaking ใช่ป่ะ ใช่ครับมันเป็นชีวิตประจำวันผมแล้ว speaking ทำไมผมพูดภาษาอังกฤษเก่งจังอ่ะผมไปอยู่เมืองนอกป่ะ ไม่ครับไม่เคยอยู่เมืองนอกครับ แล้วเราฟังอย่างเดียวเหรอเราทำยังไงอ่ะคือตอนแรกผมเล่นเกมกับเพื่อนแล้วผมไปเจอเพื่อนต่างประเทศเยอะมากเพราะว่า you fluent มากเลยนะหมายถึงว่า feel แบบเหมือนแบบ acceptable rate อันนี้คือยืนพื้นอยู่ที่ 7.5 ละ rate ได้บางทีผมก็น่าจะแบบบางทีผมก็ฟังเพลงไม่ก็ดูพวกแบบผมก็ดูไปเรื่อยครับดูอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พยายามฟังให้เข้าใจแล้วก็จำสำเนียงเข้ามาดีได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ class speaking เนี่ยวันนี้อันนี้มันเป็นการเปิดฟลอร์เฉยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมานั่งฝึก practice ด้วยกันวิธีการของการเรียน speaking สำหรับการสอบ Ielts นะฮะอันนี้พูดให้ฟังก่อนก็คือว่าเราต้องมานั่ง record เสียงตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเราnaturally speaking อยู่แล้วหมายถึงว่าเราใช้มันนะครับเราใช้มันเนี่ยเราก็จะแบบพูดเก่งขึ้นอย่างสมมติอย่างคลาสที่พี่สอนให้มสวเนี่ยพี่จะสอนอินเตอร์พี่ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ3 ชั่วโมง ก็จะแบบว่าจะเหนื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ไม่มีอะไรครับก็คือก็ต้องฝึกใช้นะครับเพราะฉะนั้นพอเราฟังคนเก่งหรือว่าคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยก็ต้องพยายาม pick accent นิดนึงนะครับแต่ว่าทุกคนก็ทำได้ดีนะประมาณนั้นลองมาดูต่อลองไล่สตอรี่ไปแต่จริงๆแล้วมันเป็น favorite subject ซึ่งเดี๋ยวขอสกิปไปเฉพาะน่าสนใจก็พอนะมาทำ speaking activity ดีกว่าครับ everyone จริงๆแล้วในสไลด์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือน practice pronunciation แต่ว่าพี่สกิปไปเลยแล้วกันสำหรับใครที่อยาก practice ก็ record เสียงได้โดยการ reading out loud เพื่อดูว่าสมมติ let's say นะ
is it difficult subject to study in a general sense this subject requires extensive study คือหมายถึงว่าต้องการเช็คว่าออกเสียงตัวเขาเรียกว่า s sound ending sound ed sound ถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบนเจ็กนะฮะสำหรับ IELTS นั่นเองโอเค good ทีนี้เรามาดูมาครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บเดียวได้ครับทีนี้พี่จะให้เราเลือกมาคนละข้อครับชอบข้อไหนตอบข้อนั้นวันนี้จะพูด study อย่างเดียวแต่ว่าพูดให้เยอะที่สุดนั่นเองโอเคเรดาร์เลือกข้อไหนดีมี favorite มาแล้วครับ subject แต่จริงๆแล้วมันซ้ำนี่หว่าใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นสิ่งเหมือนหัวข้อวันนี้เราพูดไปหมดแล้วป่ะโอเคงั้นก็ move นะครับ 1.2 ให้เลือกมาครับ1 ใน 5เลือกแค่คนละข้อนะแต่พยายามเลือกไม่ซ้ำกันแล้วกันจะดีที่สุดมันถามว่าอะไรบ้างลองเช็ค aspect นี่แปลว่าอะไรครับมุมมองครับ perspective opinion Okay, do you get on well with your classmates? Okay, this is the first one. So you need to talk about relationship between friends, right? Or friends in a classroom. Friend can help each other or not. Or what do you think would be a problem when causing something with your friends? Okay, That's it. ผมจองอันที่ 1 ง่ายอยู่แล้วเก็บไว้ก่อนขอ so question number 2 what เลือกแค่ข้อเดียวนะครับไม่ให้พูดเยอะแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ให้พูดหลายหัวข้อแต่ให้พูดหัวข้อเดียวแต่เยอะที่สุดอันนี้คือวิธีการเตรียม speaking เพราะว่าวันจริงที่เราไปสอบเนี่ยเราไม่ได้พูดหลายหัวข้อเราพูดแค่หัวข้อเดียวเข้าใจปะแต่เราพูด fluent เฉยนะครับข้อ 2 so question number 2 what was the first date like when you were at a college so you can say like when you were at school right or secondary school high school let's say like that or even you can imagine when you are going to study in a university and then you can explain a bit what is going on with that yeah and then number 3 what are the main aspect of your subject it means that if you choose something for example like if I choose medicine right so I need to understand the core curriculum of how to become a good doctor in the future what I have to responsible for 4, 5, or 6 years during this kind of thing that I have to finish it. That's it, right? Number 4, if you had a chance, would you change subject? It seems to be critical here just because you can say like if you're studying right now, it's not your subject. So pet would be the answer like that. Why did you choose the next one? Why do you want to change it? Or why did you choose the previous one? And why do you think that it's not your choice or your way to do so, right? And question number 5, do you plan to get a job in the same field as your subject? All right. So talk about future expectation. For example, if you study about AI, engineering, mechanic engineering, or things like that, right? Would you expect to get a job in that same field, right? Okay, good. เลือกมาครับเลือกแล้วก็พิมพ์เข้ามาไอจะได้รู้ว่าอยู่เลือกข้อไหนคือข้อ 5นี่เหมือนแบบว่าเป็นสาขาเดียวกันหรือว่าอย่างไรnon same field นะครับในที่นี้หมายถึงว่าสมมุติว่าเราเรียนวิทย์วะเนี่ยเราอยากเป็นวิศวกรไหมหรือว่าอยากเป็นเรียนวิทย์วะแต่ว่าเราอยากไปทำงานทางอื่นใช่ไหมใช่โอเค alright ผมเอาข้อ 5แล้วกันสู้เดี๋ยวให้เวลาเต็มที่นะครับเดี๋ยวให้เวลาประมาณ2 นาทีโอเคชิวๆนะเวลามึงเลือกหัวข้ออะไรคิดไม่ออกเลยเพชร
ครับผม เล่นดนตรีเป็นไหมเพื่อน เล่นเป็นครับ เล่นดนตรีอะไรนะเล่นเครื่องดนตรีอะไร เล่นกีตาร์โปร่งกับไฟฟ้าครับ เฮ้ยไอ้ลาเอาเข้าดีไหม แล้ว เรา แต่ ยิ่งขาดคนอยู่ เออแต่จะบอกว่าช่วงนี้ที่ไม่ค่อยว่างนะพอดีติดสอบมิดเทอมมหาลัย เดี๋ยวนะมิดเทอมมหาลัย ใช่ ตอนนี้พี่เพชรเรียนอยู่มหาลัยแล้วครับ ใช่ก็คือต้องเป็นพี่แล้วถูกไหมอันนี้ ใช่ เกิดปีอะไรกันอ่ะสี่ ผม หก เกิด48ครับ โอเคงั้นก็เป็นน้องกันทุกคนเลยแต่ว่ายกเว้นครูนะ อันนี้เรียนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ผมเรียนอยู่สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีที่เดียวกับเรดาร์เลยที่เดียวกับรามินเนี่ย สวนกุหลาบทนเหรอ ใช่ครับ โอ้ไกลอยุ ไม่รู้จะเอาหัวข้ออะไร มึงเลือกสักอย่างอะเดี๋ยวกูสุ่มให้ไหมให้กูเลือกให้ไหม เอาข้อ2เลยไหมวันแรก มึงก็เอาไปเฮ้ยมึงเคยเดทด้วยเหรอมึงเคย ห เด มาย ท ถึง ด้วย ว่าวันแรกว่า first date แต่มึงยังไม่เคยไปคอลเลจเลยนะ ก็มันถามมาอย่างเงี้ย ไม่มึงดูคำถามมันเป็นพาร์ทแต่เขาถามว่าแบบวันแรกที่มึงเรียนมหาลัยเนี่ยแบบ รู้ มึง แต่ ไม่ได้ ว่า เรียน หั ม ว หา ข้อ ลัย แต่ว่ามึงเข้าใจว่ามันสมมติขึ้นมาได้นะไม่งั้นเขาคงไม่ถามหรอกก็โดนมั่วไปไม่เคยไปอยู่คอลเลจมั่วไป โอ้โคตรแย่เลยเพชรมีดิสคอร์ดนะครับ มีครับส่งลิงก์มาได้เลย คือช่วงเนี้ยคือว่างอยู่เหมือนกันแล้วเห็นน้องฝึก พวกคำศัพท์นี้อยากเข้าไปฝึกด้วย ขอเข้าไปฝึกด้วยนะครับ พอดีเป็นคนไม่ค่อยเก่งศัพท์อ่ะช่วงนี้ก็ ได้ครับ ท่องอยู่ ได้ครับ ท่องอยู่เหมือนกัน ผมชอบไอ้เนี่ยเหมือนกันครับ ผมชอบพวก นี่ สับ ครับ กับที่ ผ เรา ม เรียนสุด ส่ง ครับ ลิงก์ไปในแชทแล้ว โอเคครับ แล้วปกติเข้ากันตอนกี่โมงอะ ผมเข้า24 ชั่วโมงครับ คือ ใช่ครับ เข้าดิส ใช่ครับ ทิ้ง ผม ไว้ เข้า ทั้งวัน ผม เลย เข้าดิส24 ชั่วโมง โอเคได้ครับได้ เดี๋ยวเข้า เอา2นั่น มึงเชื่อไหมพี่โดโดเขาบอก2 นาทีตอนนี้เขาจะเลยไป5 นาทีแล้ว วันแรก วันแรกเหร วั อน แรก วันแรก วันแรก ที่มัธยมก็ได้มั้งวันแรกที่มึงเรียนมัธยม วันแรกเหรอ จ้างวีรกรรมเงี้ยไหม มึงพูดอะไรก็ได้วันแรกมึงทำอะไรกูก็จำไม่ได้วันแรกกูทำอะไร แล้วคืนนี้คือเพนจะไปเรียนนอกกันทุกคนเลยไม่มีใครจะต่อตีที่ไทยเนี่ย ใช่ครับอยากไปเรียนเมืองนอกครับไม่มีใครอยากต่อที่ไทยหรอกครับ ผมเชื่ออย่างนั้นแห โอ ละ เคแล้วอันนี้อยากไปเรียน MIT เหรอ ใช่ครับผมอยากไปเรียน MIT แต่ แต่ผมไม่มีสกิลเลย แต่ MIT มันมีแบบปอโทป่ะหรือว่ามันมีปอตรีด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ผมรู้แค่ว่าจะเข้าอะครับ ผมรู้แค่นั้นแหละ โอเค แต่ว่าต้องเป็นคนที่ชอบอ่านแบบอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำรีเสิร์ชค่อนข้างเก่งอะถ้าขับไปเรียน โอ้โห MIT ลำบากแล้วหนังสือก็ไม่อ่านรีเสิร์ชก็ไม่เคยทำโอ้ เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ให้มีโอกาสคุยกันก่อนนะครับเป็นทีนี้ก็ไม่ยากนะครับเราเลือกมาแล้วใช่ปะมีใครเลือกข้อไหนบ้าง1 5 2งั้นไอรันตามคิวเลยนะ1และ5แล้วก็จบด้วย2นะครับ Okay, so first of all, I'm going to start with Biden here. All right. ข้อ2นี่คือวันแรกใช่ไหมครับที่ไปเรียนนะครับ ใช่เป็น first impression นั่นแหละถูกต้องครับ มาเลยโฟกัส 1 2 3 go. So I'm getting so well with my classmates
I mean, like we have, well, let me think which. All right, I want to talk about classmates that I have now. So since I first get on Mathematics 4, yeah, we staying in the same class from Mathematics 4 to 6. Yeah, first like I mean like when I first like the first time that me and Ramil me and Ramil are in the same class, and now we just like I mean like we have 24 students in our class, and me and Ramil only have one friend. Yeah, we only have one friend. Like it's just like only three group of us staying, and other group just talking about their own. I mean, like we just like having our own our own community. They have their communities from their old friends. They have like some students are from different school, but they were together, so they're in the same community. Some of them like join and mix and like changing their opinion, just like they start talking, they start making friends. But now me and Ramil just like sitting like mind our own business, doing our work, just like I don't know, we just like only like now we only have three. I know I don't even I mean like from I don't even know all the names of the classmates. Mm-hmm. And it's really hard when the teachers separate the group work and I gotta work with strangers, work with a guy like you don't even know who he is or who she is, but you gotta work with her and him. It's like it's kind of hard for me. Like you don't know what is he or she thinking about you. It's like are they thinking that you are bad students, or like are they thinking that yo this guy he's a bad person, he's a good person, he's not a good person, he's smart, he's stupid. Yeah, I know what they are think I know what they're thinking about me, but well, group work, you got to do work. So I want to prove myself. Like I want them to thinking I'm their friends too. But like I don't want like what it like mm, even if I do a work for them, they're not gonna put me on the friend list because they don't even know me. Uh-huh. And yeah, the only friends I got now is Ramil and a friend's named Corinne. But Ramil is my best friend ever in a life because well we pass like we are together like so many generations from the first school that yeah, like I mean like we're So not like friends. how long did you been friends together? I Um mean with since Ramir, yeah. since primary school to 10 high years? school. 10 years? Yeah, 10 Oh, years. really? 10 years already. Wow. Yeah, we're not even friends. We're probably like brothers, I like see. yeah, we are about like brothers, and we I take care see. of each other's. Like Ramil, he's a person which always help his friends, and I think he's the smartest guy in. I mean, the smartest guy in the class. Yep. Yeah, I mean, like Mm. he even like he's not. He said that he's not into the science or mathematics, but you know what? It's a fact. We took an exam Mm. probably a week ago. We took an exam, and Ramil got the max score. He said he's not into the Ah, science thing, and he got it means 20. that the Yeah, red up student did not pay attention at all. Just because Ramin just said that he's not good at science, but he did very well. Is that right? yeah. He did like after the science class, he opened his computer or thing. I don't know. He made a research on things, and yeah, he got a max score because he doing Ah, research, he pay attention to class, and he even helped me and Corinne to get the max score. And now oh we God. are having like quarantine, like the grade, like the we probably got A
like A plus in science. Like we are getting 80 over 100. Currently 100%. We're going to get an A plus in science. He's genius, I know. And he have Ramil ever told you about he doing weightlifting? Yeah, I just saw from his Yeah, activity on the line, right? Is that things like that, right? So why did you come? Okay, maybe I'm going to talk to Ramil again. So this is kind of like he's very determined. Yeah. Yeah, he convinced me to go weightlifting with him. So I goes, and you know what? When the first time that I saw him taking out his clothes, it's like he got that big ass muscles on his arms, his leg, his torso. Like I know he's a monster, and but he got so many knowledge, and he's a genius in weightlifting. Like he know like how to eat a healthy food, how to calculate the food for you to weightlifting, how to make a muscle, how to lose fats, how to everything. Yep, he's a knowledgeable person, I guess. Right. Okay. Yes, and also he's a life coach too. Really? My God. Yeah, and this is he the first always. But I know what happened to him. I mean, like almost every day for now, he always talking about girls. He just like always asking in a friend chat that, yo, well, like what type of girl do you like? Yeah, he's like he's into those girls, and he told me that he like every day he's looking for a girl. That is the reason that you have to go to the gym, right? just kidding. Okay. So yeah. But I would say that is kind of like someone who committed to doing something, right? Just because you have a goal, right? Ramil has set his solid goal already to do something, right? For example, like if you are going to study abroad, this is your goals as well. And then things like that you can do in daily life for better, right? Okay, good. ประมาณนั้นนะครับ คนต่อไปดีกว่า มาช่วยกันนะครับ ใครต่ออยู่เพชรนะครับ เพชร you choose question number 5. So why do you choose? Okay, my answer is I don't plan to get job in the same field as my major or my faculty, because in the future I don't want to be a worker or employee because I want to have a small business, and I want to be I want to be a guide, because I love to go hike or on diving, and the most place that I love in is south of Thailand, is named เขาหลวงนคร because it have a lot of things. For example, หนานเขียวธาตุ and a lot of things, and if I could try I didn't like a mall trap, because it's real very dangerous for me and my customer, and really I hope in the future I will be have a small business. So you want to start something new, right? In the different country or different area, right? Okay, good.
All right. So just because like how to get a job in that field. So everyone can choose the job that they are going to do in the future, but in reality, it might not be that much. I would say just because it must be flexible. Just because to me, if I just only choose to work only a teacher and I cannot become to be a tutor or instructor, it means that sometime like so for some of you once you graduate from I mean you finish right as a college study for engineering, it doesn't mean that you could work for this kind of thing. You can change to find a new opportunity, for example like start running business or do something that you may prefer to do later. But anyway, try to consider the risk factor or even the possibility that you can do it as well, just because when it comes to the business, right, to me I'm kind of a person to do a business as well, but I need to think carefully, just because right now my classes would be online, right? I never thought that this situation happened to me. So it means that when I teach online, so it means that I can live or stay anywhere else. I can, I can be in the US, Australia, or any kind of thing, right? And then I can do online teaching. So this is kind of a different thing from like a setting up something that require place or virtual places ครับ that's it นะครับประมาณนี้นะครับไม่เป็นไรฟังไปก่อนเดี๋ยวสักพักได้ fluent นะครับทุกคนก็ fluent อยู่แล้ว พอเรา class speaking เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าพอเราฟังคนอื่นปุ๊บเราจะรู้ว่าคนนั้นน่ะaccent จะไม่เหมือนกันอย่างพี่คอมแพงง่ายๆนะพี่รู้สึกว่าโฟกัสเป็น American accent ถูกไหมใช่ปะน่าจะเป็นอเมริกันผมได้ทั้งอเมริกัน accent กับ British accent โอเคดีมากเรดาร์ใช้ accent ไหนอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ก็จะมีความ mix ของพี่เนี่ยพี่ชอบ British แต่ว่าพี่เคยอยู่อเมริกาหมายถึงว่าแบบพี่เคย spend time ในอเมริกาปีหนึ่งแต่เพียงว่าด้วยความที่ว่าพอเราชอบฟังอะไรก็ตามแต่เราชอบฟัง British มากกว่าก็เลย pick up British accent เข้ามานะครับแต่เรดาร์เนี่ยอยู่นิวซีแลนด์น่าจะได้ British ป่ะไม่แน่ใจหมายถึงว่าแต่ว่าถ้าฟังแล้วแต่นะครับว่า you exposed to the international environment more or less นั่นเองนะครับถ้าเราฟังแต่ British เราก็จะได้แบบ British แต่ว่าถ้าเราฟังแบบ American เราก็อาจจะได้ American นะครับแต่ accent ไม่ worry นะก็คือแบบโอเค play safe ได้มาครับคนสุดท้ายของเรา radar so which question do you choose here number 2 okay ไปเลยวันแรกที่ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ yes how do you feel right okay that was great the first day I studied in Songkulap Wichilai Tambari and at the first day I studied in high school I got a lot of new friends and I saw different kinds of people that I wasn't acquainted before. So I needed to adapt with that, and the first friend that I met, his name was Moss, and his personality is like he is extrovert and he loves hanging out with friends. He loves traveling and he loves funny things. He is also hilarious and he's the first person who will crack jokes or playing some jokes or make other people to laugh. And he's very confident. He loves showing his antics, and also the negative thing from him is he loves bullying his friends. So that's and that's why I was really close to him, and but when I was a child,
was a shy person. I wasn't confident before, but at the time I met him and I knew him. He made me to be more confident and to interact with people for more. Yeah. All right. So one more question. I just want to know that how did you start going to the gym? Oh. Can you explain a bit the story? Just because I'm a little bit surprised when I saw your picture, right, and the activity that you head to the gym, and then how was that? And what is the, like the main reason or inspiration that you come into it? Okay. 2 years ago, I planned to go to New Zealand for like studying abroad. Like I was an international student and I studied there for 8 months. And when I went there, I lived with my host family, right? And my host family had a son already. And like he always convinced me to talk about girls, and he always taught me how to flirt, how to flirtatiously catcall girls, or to talk or how to be confident to talk to girls. And that he always like take beautiful, attractive girls to the house. But in that time, I wasn't interested in finding someone to be my girlfriend, or I wasn't fanatic in the love or serious relationship with someone. But he took them to the home for many times, so that made me to like them, and that was the one of the inspiration that, or the incentive that invited me to go to the gym. And also I wanted to get a healthy I wanted to get healthy. All right. I wanted to eat a good food, because when I was in New Zealand, I did not have like any knowledge of like taking care of myself, how to not be ill easily. And I thought that if I was ill, it would be very hard or difficult to find a hospital. And I wasn't sure that I could talk to the doctor that how my symptoms were when it was, if I, in case of getting ill. Yeah. So yeah. I see. All right. So once you've been to the gym, right? So I do believe that you can do gym alone, or even you do gym with your friends. What is the reason why that you want to invite Biden or focus here to go with you? Because he told me that he got sick. Yeah. Right. And he told me that I don't want to get ill anymore. I want to get healthy. I want to get a better physique. I see. All right. Yeah. And also, like he said that I want to improve my lifestyles. I want to like dress nicely. I want to groom myself and then make myself healthier. Yeah. Okay, good. I would say that heading to the gym is a kind of thing that is a trendy scenario. I mean, lots of people may go to the gym just because, or for some reasons. But anyway, being consistent for the gym is a key. So it means that you need to think about or reconsider about how well you can be healthy. Am I correct? Just because lots of people who want to be a model, right? Especially for men, they are going to hit to the gym just because they want to find some money, or even
I'm not really sure about that. But anyway, if you do it consistent and you can become a coach or trainer later on. Okay, so tell me about why do you enter into the, become a professional coach, or what is that? Is that, am I correct? Coaching, is that right? No, actually, I'm not a professional coach, but probably like many people who like who are close to me, or like my friends who know that I'm into I'm into this kind of thing. Like I love hitting the gym, so they just think that I can be the trainer one day, and I see. Right. but probably I gave them the advice, of nutrition often, so that probably makes them to think that I'm professional coaching, but not that I'm actually not. Okay. All right. So I just want to know, like, proper nutrition, or how to decide to eat something properly, right? Is that important to you or any guys of who want to hit the gym? Is that is that important or not to reconsider control your diet? That's it. I think the diet is one of the most important part of exercising, because, like, for example, like, carbohydrates, right? It's a nutrition from rice or from bread. So it is significant, because if you want to hit a gym, and like if you want to use the energy from your body, your body needs to generate the energy by using these carbohydrates to be more energetic. Yeah. Or like to be, and also caffeine from coffee. So that is one of the supplements that can make you to be more active as well. Like and to be more active. Okay, so it means that you need to control your diet, and then you have to regularly hit to the gym. Is this the kind of thing that everyone have to do if possible? Is that right? But for those of you who hit to the gym, so you need to know that how well you can eat, or how well you can prevent or avoid eating something, right? Yeah. Okay, good. Also, control the calories is also important, because if you eat like high amount of calories or surplus calories, you will get fatter easily, and you won't hit your target, like the target of your good physique, like a clear or distinct abs. Yeah. All right. So during lockdown, so sorry for the other students. During lockdown, right? So the gym has been closed for a while, right? How could you, maintain any kinds of activity, especially for physical activity, or hitting the gym at home, or do something else? Oh, I do an exercise at home, like I don't use a lot of equipment, because it's very expensive, and I think it's unnecessary to buy them. Yeah, and I'm not allowed to buy them at all. So like mostly I do a cardio, like that type of exercise, because even though the cardio doesn't increase or like makes my muscle to get bigger, but it's one of the exercise that can strengthen my heart, and also and I can also lose fat as simultaneously. Yeah.
Okay, great and informative content that we've been talking together. Sorry for other students, but it is this kind of thing that you can develop your fluency by talking through what you are really interested in. That's okay. So, for example, like sport, activity, hobby, reading, study, English, what else can be? Talk about it. ทีนี้เนี่ยพอเรา speaking เป็นไงบ้างวันนี้เท่าที่เรียนเนี่ยพูดเยอะเหมือนกันนะวันนี้พูดเยอะไหมลอง reflect หน่อยครับเยอะครับเยอะไหมเยอะไหมเรดาร์ที่ถูกคำถามเยอะยิ่งกว่าเป็นจันโอชาอยู่นะอันนั้นคือไม่ตอบล้อเล่นนะครับก็ speaking เนี่ยพี่พยายาม conduct class หมายถึงว่าพยายามให้คลาสมัน interactive โดยการถามต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดึง fluency จะต้องประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง speaking ละเหลือก็ academic เนาะที่เราต้องมานั่ง let's say ว่าpractice writing right แล้วก็ practice listening กับreading อย่าง listening ไม่น่ามีปัญหาเราสามารถ listening คงไม่ได้แบบinto class เท่าไหร่เพราะเราจะเน้นคำศัพท์ก็ลงไปที่ reading ใช่ป่ะแล้วก็grammar ก็ต้องใช้เพราะว่าเราต้องเขียนก็ต้องทราบ grammar ที่เป็น advanced structure พอสมควร speaking เล่นกับ fluency ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะใช่ไหม Biden how do you feel for a class today I'm feeling great really yeah but Yeah. you're fluent right you love speaking is that right yeah it's my Why? favorite part because well it's the best part for me because in writing or reading, I just need vocabularies. But that's fine because you've been studying with me. I do believe that you can memorize something. Yeah, I mean, it's not that easy to recall or memorize such an advanced vocabulary. But I do believe that when you listen or when you see some, let's say complicated words, so you may recall it a bit. Is that right? Yeah. Okay. But I think that your speaking is quite fluent. All right. It's fluent actually. Yeah. Okay. So have you attended any public speaking? Yeah, me and Ramil went to a impromptu speech. Oh, really? Together. For SKT, right? If I were at SKT, I have to responsible to be a coach for public speaking. Actually, หมายถึงว่าตอนที่พี่อยู่สวทเนี่ยพี่ต้องดู impromptu เพราะมันจะส่งเด็กไปแข่งใช่ป่ะตามเขตถูกป่ะเราไป impromptu ตอนม.2 ไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่เจอครูโดโดพี่ก็อยู่นะไปโรงเรียนไม่ถือว่าที่แบบว่าเขาจะให้พร้อมมาแล้วก็อยู่ต้องพูดสดใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะไปที่ไหนครับอยากทราบตอนนั้นเราไปโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับอัสสัมชัญธนบุรีพระราม2ใช่ป่ะโซนนั่นเลยอะไรนะแต่ว่าทำไมไม่เจอถ้าพี่โดโดไม่เจอไม่เคยเลยผมไม่เคยเจอแล้วใครโค้ชอยู่อยากรู้จริงๆตอนนั้นครูเบนตอนนั้นใครครูอะไรนะผมจำหน้าเขาตอนนั้นเขาชื่ออะไรนะที่เขาไอลาเขาชื่อแล้วที่เขาใส่แว่นใครใส่แว่นใครใส่แว่นวะผมจำไม่ได้หรอกตอนนี้ยังอยู่ชายใส่แว่นตอนนี้ยังอยู่ด้วยเขาชื่ออะไรตอนนี้ยังอยู่ด้วยแล้วชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะขอนึกก่อนชื่ออะไรละไอที่ตอนนั้นเราไปกินไอติมทอดที่อัสสัมชัญใครยูต้องบอกชื่อมันสิเผื่อว่า I recall ได้มันนานมาแล้ว30 ปีแล้วแต่ว่า2คนนี้คือไป impromptu อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า speaking คือค่อนข้าง work ใช่แต่เสียดายนะไม่ได้เจอพี่สมัยนั้นแปลกมากเลยไม่งั้นก็ได้ที่1รามินเขาบอกรามินเขาเคยเห็นรูปพี่อยู่ตอนนั้นแต่ผมไม่เคยเจอเลยรามินก็เรียนกับพี่อยู่ปะช่วงหนึ่งรามินก็มาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ไงใช่ป่ะจำได้ตอนนั้นไม่ชวนกู
ตอนนั้นยังไม่รู้ตอนนั้นเรียนคนเดียวด้วยเรียนเงียบๆตอนนั้นรามินเงียบมากเลยนะอยู่รู้ป่ะคือแบบไม่นึกเลยว่าอยู่จะพูดเก่งขนาดนี้ ไม่หมายถึงว่าแบบใช่ไหมyou I would say that he was kind of inconfident a bit is like introvert personality ถูกไหมประมาณนั้นป่ะYou can claim yourself at that time. I would say that right now, just because you experience with new things, for example, like you going abroad, right? Or you exposed to a foreigner, so you need to build your confidence for more. And this is the reason that you can, develop your self-improvement for a better version of yourself. Is that right? วันนี้ใช่ครับเอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับอ๋อแล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหม public speaking หมายถึงว่า impromptu ครับถ้าไม่มีโควิดผมว่าน่าจะมีแล้วเขาส่งแค่เฉพาะเด็กม.ปลายป่ะหรือว่าม.ต้นแต่เด็กอีกพีตอนนั้นพวกผมไปม.ต้นกันนะครับพวกผมได้ prize หมายถึงว่าได้อะไรมาหมายถึงว่าได้เกียรติบัตรแล้วก็ขวดน้ำกับขนมนิดหน่อยไม่หมายถึงไม่ได้ที่หนึ่งเหรอวะหมายถึงว่าแบบแล้วเวลาเราเคยแข่งได้ที่หนึ่งวะตอนนั้นตกเลยเหรอหมายถึงว่าระดับเขตหรือว่าระดับโรงเรียนจำได้ปะได้แค่ใบแบบแค่เข้าร่วมครับเฮ้ยจริงเหรออ๋อ I see อ๋อแล้วก็เรด้าก็ไปไหนไปนิวซีแลนด์ตอนม.3 ป่ะหมายถึงว่าก็คือแข่งก่อนใช่ไหมแล้วก็ออกไปถูกป่ะประมาณนั้นไป2 รอบครับผมไป2 รอบเหรออ๋อโอเคก็ประมาณนั้นนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละเอาอีกไหม speaking ได้หมดครับเนี่ยลองฝึกไม่แต่ว่าคืออย่างนี้คือพาร์ทที่พี่ดึงมาเนี่ยมันจะเป็นท็อปิกเดียวในวันนั้นๆแต่ว่ายูต้องเล่นกับท็อปิกนั้นคือให้พูดได้หลาย aspect ให้พูดได้หลายมุมมองนิดนึงอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเราคุยเรื่อง study มันก็จะมี difficulty กับ easy interest บลาบลาบลาอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่พยายาม develop fluency ด้วยการพาคุยนะหมายถึงว่าถาม generalize ถามรอบนอกถามเพื่อดึง fluency เฉยไม่มีอะไรแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาลองอีกสักเรื่องหนึ่งก็ได้ครับ pick up มาครับ 1 2 3 4 ชอบอันไหน full time or part time student ข้อ2ตัดทิ้งไม่น่ามันก็เหมือนเดิมป่ะตัวนี้เหมือนเดิมมันเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมป่ะเหมือนจะเหมือนเดิมนะไบเดนขอข้อ4ด้วยทำไมครับมันเหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มมาแค่ข้อ1ครับเดี๋ยวขอดูก่อนไม่ speaking activity เยอะไม่มีปัญหาขอให้ได้ทำเถอะลองมาหน้านี้ครับ favorite subject เหมือนเดิม plan to study เหมือนเดิมสวยละ move ครับ 1.5 ยังจะเหมือนเดิมอยู่ไหมครับเราไปคนท็อปิกใหม่ไหมครับ ไม่you do discussion นี้ก่อนก็ได้โอเคป่ะอันนี้ได้อันนี้คือ different topic แต่ยากหน่อยนึงพอได้ไหมลองเลือกมาครับ1 2 3นี่แปลว่าอะไรครับเพียงพอครับผม adequately เพียงพอ for real life right it means do you think school and university prepare young people adequately it means that is that enough to be prepared for a student to become a good person later on เข้าใจปะประมาณนี้เลือกมาครับเฮ้ยเลือกให้ไม่เหมือนกันดีกว่า1 2 3ใครเอา1อยู่เอา3เหรอไบเดนเอาอะไรเอา3ไอเรียกอยู่ว่าไบเดนแล้วนะโฟกัสเนี่ยแสดงว่าอยากไปอเมริกาของจริงนะเนี่ยตอนแรกอยากจะเปลี่ยนชื่อครับแต่เข้ามาแล้วมันไม่เปลี่ยนทำไมไม่รู้ครับเข้ามาแล้วแบบเข้ามีตติ้งเลยไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโอเคไม่ว่ากันไม่เป็นไรสรุปอยู่เลือกข้อ3ใช่ป่ะใช่ครับโอเคมาฮะเพราะฉะนั้นเรดาร์ต้องเลือก1 กับ 2แล้วก็ใครพิมพ์มาเรดาร์เลือก1นั่นหมายว่าเพชรต้องเลือก2โอเคเปล่าครับรังแกเขายากมากเลยเหมือนแบบว่าแบบมัดมือชกไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนแบบคลุมถุงดำไม่ใช่ล้อเล่นแต่ข้อ2นี้ยากมากเลยครับยังนึกไม่ออกเลยว่าแบบ
แต่ว่ามันเป็น ยังไม่ออก คำถาม critical นิดนึงว่าเป็นการถามลักษณะแบบ do you วิจารณ์ think school and university prepare young people adequately for real life means that is that possible to do so or is there anything that we need to suggest or recommend for a better yep ข้อสองจะยากสุดเอาให้เดี๋ยวเริ่มที่ไบเดนครับผมก่อนปิดวันนี้You agree there's too much pressure on young people in schools? Well, yes, and so many young people have too much pressure these days. I mean, like all the pressure. I mean, most of them come from the school. Like teacher give you homeworks, so many homeworks. Like they probably, I think I heard that I heard there is a school that I know here's this is a leak news, and it said teacher gave them 10, like probably 7 or maybe 6 homeworks per day. Like just think, like you got 6 works to do in, I mean, like per day. You got to do it every day. Like you don't even have time to do what you like. You don't even have time to planning about your future. You don't even have a time to spend with yourself or your family. Some of them are already under pressure because some of people are poor. They don't even have money. They need to find the money. First, they gotta find the money so they can pay for the education, and then they can get into school. And just like think of like if you only have like, well, just imagine a picture of one family. They don't even have money. From like they I mean they have money but not enough, and they gotta find money every day. They gotta get money every day, and their kids cannot learn anything. Their kids get nothing from online teaching, online school. They get nothing because maybe the problem of the internet, because they don't even have they are poor. They don't have enough money to afford a good internet connection. They don't have enough money to afford a better device to learn in online class. And yeah, kids already have a pressure of their family status. They are poor. They have everything to do. Some of them got to go to the university in 1 year. And look at teacher giving homework. Imagine you are sitting minding your own business in front of your laptop or maybe screen monitor, and teacher just walking beside you and throw all the work in front of you and said, you got to do all the 10 works today. You got to send it tonight only. Oh, all right, here come the pressure again. Yeah, some of them have depression. Some of them are living under pressure. I see. And that makes kids don't want to learn anymore. They don't even want to enter the class. They probably, like, if the teacher is checking for the attendance, they probably turn off the, like, saying the name, like, yeah, I'm present, I'm here, and turn off the mic, turn off the camera, turn off everything, then go to sleep. Because kids have pressure and kids gotta sleep. You gotta sleep 8 hours a day. But school just says like you're sleeping 8 hours a day. No, that's too much for you. You need work. Like, I'm giving you work, I'm giving you homework, I'm giving everything that make you depressed or maybe something that can put you under pressure. And kid got pressure. Even me, I have pressure because I got so many homework to do, and Romeo also.
So we cannot deny. Yeah, there was news of a student committed suicide because of the homework and the pressure around him. Like he said, teachers giving too much homework. I cannot learn. I learn nothing from online teaching. I'm about to go to the university, but I cannot do, like, I can't even calculate a kindergarten level of mathematics. That's like, oh, that's so, that's, I mean, I don't know what to say. It's really sad. And All right. yeah, that's so bad. Like, imagine a kid committed a suicide because of the pressure from the school. Damn. That's, no, that's kind of sad. And like thinking if you have a kid and your kids having too much pressure, and the next day he jump off the building and leaving a note for you saying, I got so many pressure. I'm under pressure because of the school giving so much homework for me. I gotta die, Dad. I'm about to die. All right. Yeah, I understood this just because to me, yeah, maybe it's a both side just because, for the teachers, so the requirement that we can collect a score, it should be like assign some assignment to the student. But anyway, too much assignment might not help student to understand just because they don't have any, focus or concentration toward online classes, right? So it means that the teacher just assign lots of homework that they need to do. But anyway, the news has been posted recently that some protesting from the students, right? They say that online classes is shit. Things like that. Is that right? Oh, you know what? I think the Thai education is trash. But the people who protest about stop learning online class now, I mean, like I think that's kind of stupid. Like you've been doing all this shit and you just gonna stop everything. Like all the things that you've done, like you're gonna throw it away. I mean, like, no, you can't stop right now. You gotta, like, it almost about to end the semester. You can't even stop the online class after this semester, but no, you're just gonna stop it. I mean, like, we have like a few weeks before we get into the exam. We're going to cross to another level. I mean, another grade. Going to another grade, and you just like stop. I'm gonna stop. No test, no online class, no assignments, no. I mean, like, they don't want anything. I think they just want what they want. Like if they want to learn. If they want to stop, like if they don't want to learn, they just find excuse for stop online class. Yeah. And they just inside their mind, they don't even want to learn. They just hate school and just finding excuse on the internet, posting on Twitter, like, yo, school sucks. Let's stop this school. And like, yo, that's you fucking stupid. Yep. it's sad, but it's true. Sorry. Yeah. It's just like poor education, especially in Thailand. Yeah. Okay, next one. Radar. So you choose number one, right? So some people say that your school days are the best day. Agree or disagree? Oh, disagree. Why you disagree with that? I disagree that school days are the best days of my life because okay, let's start with my routine. I'm the one who doesn't like or dislike waking up so early in the morning. Like if I go to the school to study rap, I need to wake up in the morning, probably 6 o'clock, and that's so early. And I think I will be the most reluctant person who is gonna go to school. And also like I hate lining up in a row to sing a song, like to sing Thai national song. Like
probably to praise the king or something. I think it's ridiculous and it's wastes my time. Yeah, actually. Okay. It's still sad, actually. All right. Yeah, it's miserable time to do so. But anyway, yeah, the first day, the best day, and the worst day, actually. All right, so you can share your opinions here. Okay, next, the last one for today would be pet. Okay, so do you think school and university prepares young people Okay, enough? I don't give for the question because I think school and university doesn't prepare young people. I because I think if they want to have if they want to have a lot of experience for real life, they will go to work or like spending to use their life, and it will get a lot of experience for real life, and I'm not sure about the question because I think it depends on people too. It's depend on people. Yeah, I do believe that this kind of thing is a little bit controversial just because it doesn't mean that school and university has provide something great for the young people, just because in reality when we can see that those people who achieve in their life, they're gonna have like a desirable characteristic, for example, like attempt and not be in despair, right? Or even committed to something and be realistic or set realistic expectation, things like that. So it means that the school and universities is kind of like a place where can student study and learn life during a college life, for example, like meet some friends, or even have a celebration, or even do something common like socialize skill instead of getting achieving later. Is that right? ครับประมาณนี้นะ เหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมครับทุกคนสนุกดีได้ก็คร่าวๆแต่ก็เรียนสลับกันไปแหละวัน speaking ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์มันจะเยอะนะมันมีให้เยอะเดี๋ยวไอส่งไปให้แล้วกันอะไรเนี่ยเยอะจังเลยเยอะป่ะเพราะว่า speaking มันจะเร็วไงแต่ว่าเราพูดเยอะวันนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราพูดน้อยๆมันจะตัดเยอะไอก็เลยต้องทำสไลด์ไปเผื่อๆงงป่ะหมายความว่าพอเราสอน speaking เนี่ยอย่าง reading มันจะแช่หน้าหนึ่งแบบเป็นชั่วโมงได้ถูกป่ะหมายถึงว่าแบบเราจะแบบสอนแล้วสอนอีกในหน้านั้นได้แต่ว่าพอ speaking ปุ๊บตัดปุ๊บมันก็จะต้อง move ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันนั้นคร่าวๆ Okay, I think it's enough for all of you today, and I was impressed with a class of teaching here just because all of you done a great job today นะครับเดี๋ยว see you next week แล้วกันนะโยผมไม่รู้ว่าใครจะใช้เทคนิคหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าผมว่าการเรียนผมว่าวิธีเรียนแบบ accent ที่ง่ายที่สุดผมว่าเริ่มจากการถ้าเราเริ่มเรียนแบบ accent แบบ British เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันยากแต่พอเราย้ายไปอเมริกันมันจะดูง่ายขึ้นแล้วเราน่าจะผมว่าวิธีการเรียน accent นี่มันน่าจะวิธีที่ง่ายสุดคือน่าจะเริ่มจากการที่เราเริ่มเรียน accent แบบ British แล้วค่อยไปอเมริกันน่าจะง่ายกว่าหมายความว่าไงหมายถึงจากอเมริกันก่อนแล้วไป British หรือว่าจาก British ใช่หมายถึงแบบเราเริ่มจาก British ก่อนใช่ไหมครับแต่ British มันยาก
มันฟังไม่รู้เรื่องมากแบบโวอะไรอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วพอเราย้ายไปฟังอเมริกันเรารู้สึกมันง่ายขึ้นพอมันง่ายขึ้นเราเลยรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิมเราเลยฟังสำเนียงได้ง่ายกว่าเดิมแต่ว่าพี่ว่าการ pick up pronunciation เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการฟังนะครับงงไหมสมมติว่าเรามีชั่วโมงฟังเยอะมันจะได้พี่ว่านะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าเท่าที่ฟังสมมติเราชอบฟังคนอเมริกันพูดและการ let's say ว่าเป็น YouTube หรือว่าอยู่ไปฟังซีรีส์ก็ได้แต่หนังส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสำเนียงอเมริกันแหละนะครับก็ลองฟังดูช่วยได้เยอะนะครับ accent เนี่ยถามว่าสำคัญไหมถ้า7.5ถ้า accent ไม่ดีหรือว่าไม่ clear ไม่ proper เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ให้นะครับเพราะว่าถือว่าอยู่เมืองนอกหมายถึงว่ามันจะถูกคือมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี reason อื่นมากกว่าการใช้ภาษา let's say ว่าสมมติคนจีนพูดสำเนียงไม่ดีเนี่ยก็ตกงานนะนึกภาพไหมหรือว่ากรณีที่มีเกณฑ์วัดคะแนน accent ด้วยเหรอครับไม่ใช่หมายถึงว่า in reality ต้องเข้าใจว่าฝั่ง western เนี่ยเขาจะต่อให้มันมีfreedom of speech right human right อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ว่า racist พวกนี้ยังมีอยู่งงที่พี่สื่อปะหมายความว่าสมมุติว่าเราหน้าไทยเนี่ยเราไปทำงานที่อเมริกาต่อให้สำเนียงอยู่ต้องแลกด้วยสำเนียงดีไงเขาถึงจะบอกว่าโอเค you've born here หมายถึงว่าเหมือนเราเกิดที่อเมริกาเก็ตป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแบบอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆแล้วกันนะครับในแง่ของการทำงานพวกร้านอาหารไทยอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็มีผลนะครับในการที่แบบว่าออกไปเป็นสมมติอยู่จะเป็นคนรับบิลหรือว่าเป็นแมเนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ fluency กับproper pronunciation มีผลเพราะว่าพอเราไปอเมริกาเราต้องทำงานเราต้องทำงานอยู่แล้วไม่ต้องไปเรียนหรอกไปทำงานดีกว่าจริง หมายถึงว่าเรียนเนี่ยเอาให้ล็อกไว้เป็นวีซ่าเฉยงงที่พี่สื่อไหมหมายความว่ายูต้องไปด้วยวีซ่านักเรียนไงแต่พอเราไปอยู่ที่นู่นปุ๊บเนี่ย8 ถึง 10 ชั่วโมงทำงานครับไม่ต้องมานั่งมันว่าเรียนไม่ต้องหรอกอันนี้คือเด็กที่จะไปเมืองนอกเขาคิดกันอย่างนี้โอเคป่ะแล้วมีอะไรก็ทำได้แต่ว่าพี่ก็อาจจะแบบเพราะพี่มีเพื่อนอยู่เมืองนอกเยอะพี่ก็พลันเหมือนกันแต่ว่าพี่ติดสัญญามสวไงพี่ก็เลยต้องอะไรครับพี่ติดสัญญาสอนน่ะเขาจะล็อกให้สอน3 ปีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วทั้งหมดสัญญานี่คือพี่ก็ย้ายแล้วก็ถ้ายังรัฐบาลเดินกูก็ไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยไม่มันมีปัญหาเรื่องการทำงานไงเพราะว่าพี่ที่ได้ทำงานที่มสวเพราะธุรกิจไม่ดีหมายความว่าเราสมมุติว่าเราทำติวเตอร์เนี่ยเรา generate ได้ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราต้องเข้าระบบ setting ที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่ออยู่ให้ได้งงไหมหมายถึงว่ามสวมันเป็นมหาวิทยาลัยรัฐเหมือนจุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยถูกปะเราต้องไปทำงานให้กับองค์กรเหล่านั้นเพื่อแบบ survive ไปก่อน you know what I mean แต่ทีนี้เนี่ยในมุมพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าการ run หรือว่าการสมมติการสอนออนไลน์เนี่ยมันน่าจะ work กว่าเข้าใจฟีลไหมมันเล่นได้เยอะกว่าพอเราสอนเนี่ยมันจะมีหลากหลายนะครับอย่างเช่นพอเราสอนใน setting มหาลัยเนี่ยมันจะต้องแบบต้องระวังเยอะคำพูดอย่างเงี้ยมีครั้งหนึ่งไปแซวเรื่องถุงดำที่แบบมันข่าวโครมอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะจำได้ป่ะแล้วแบบเฮ้ยโดนฟีดแบ็กโดนฟีดแบ็กจนแบบว่าแซวไม่ได้จนแบบต้อง ก็เลยรู้สึกเครียดเลยครับไม่ถูกว่าแบบเราพูดแซวว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครมาเลทเนี่ยจะส่งถุงดำไปให้เราพูดเล่นเฉยๆแต่ว่ากลายเป็นว่ามันแบบมันเอฟเฟกต์เยอะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยเพราะเรารู้สึกว่าอยู่ยากนิดนึงอะไรเงี้ยมันดูผิดไปหมดเลยอะใช่ครับใช้ให้ฟังเฉยนะไม่ต้องไปสนใจไม่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเราก็ prepare ภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่าพี่มองว่าต้องเก่งครับวันนี้เราเก่งละแต่ว่าเอาให้แบบสุดกว่านี้กว่านะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย Ielts สัก 7.5 ยืนพื้น 7.5 คือล็อกเป็นคะแนนต่ำสุดในที่พี่มองไว้แล้วก็อยู่ต้องทำให้ได้มากกว่านั้นเช่นดึง speaking มาดึง listening writing ไม่เป็นไรเราพาสอนอยู่แล้วแต่ writing ต้องใช้เวลานิดนึงนะเอา vocabulary ใน level ส่วนไหนมาใส่ใน speaking ดีครับไม่ต้องครับเพราะว่า fluency ของเราทั้งคู่หรือว่าเพชอะไรก็ตามแต่เนี่ยเรา develop ได้ speaking ไม่ต้องไป worry เยอะนะครับการสอน speaking กับการสอน academic writing คนละอย่างกันเลยพี่นี่ถือว่าต้องใช้สมองเยอะเพราะว่าพอเราพี่สอน speaking พี่ต้องทำตัวให้เป็น natural มากที่สุดคือสำเนียงต้องไปถูกไหม
แต่ว่าพอพี่สอน academic writing อ่ะพี่ต้องมานั่ง generate คำศัพท์เข้าใจป่ะหมายถึงว่าคำศัพท์ที่เราจำมาทั้งหมดที่สอนเราอ่ะคือมันก็ไม่ง่ายกว่าจะได้มาขนาดนั้นอยู่เข้าใจหมายถึงว่าไอ้กำลังจะบอกว่ามันผ่านการอ่านพอสมควรถึงจะรู้ได้ขนาดนั้นเก็ตยังครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไป worry ครับผมพี่ครับถามนิดนึงครับว่าคือเรื่องการเรื่องการฟังหรืออ่านเนี่ยคือถ้าอยากให้แบบว่าคล่องๆนิดนึงอันนี้ก็คือต้องฝึกอย่างเพชรทำเนี่ยข้อสอบอย่างนี้สำหรับเพชรสำหรับเรดาร์กับไบเดนไบเดนกันหมายถึงว่ายังพอมีเวลาแล้วกันเราไม่ได้แบบว่าจะฮิตภายในเร็วๆนี้แต่ว่าเพชรเนี่ยพี่มองว่าอยู่ต้องอยู่กับข้อสอบไปเพราะว่าอยู่ต้องสอบสิ้นเดือนหน้าแล้วใช่ไหมใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพชรเนี่ยพี่คิดว่าอยู่กับข้อสอบให้ได้ทุกวันจะดีที่สุดแต่ถ้ามีปัญหาถามพี่ได้เลยหมายถึงว่าไลน์มาถามส่วนตัวได้ไม่มีปัญหาใช่ครับคือช่วงนี้ผมฝึกทำฟังชุดหนึ่งฟัง1 ชุดแล้วอ่านก็อีกชุดหนึ่งต่อดีครับดีต้องจับข้อสอบให้อยู่กับข้อสอบเหมือนข้อสอบเป็นคนในครอบครัวเราอะเข้าใจไหม ต้องคุยทุกวันเลยนะเรียกง่ายๆคืออย่างนั้นใช่แต่ซึ่งทำทุกวันก็ท้อนะก็เพราะว่าเกณฑ์เหนื่อยใช่เพราะอย่างหนึ่งผมทำแล้วมันก็ขึ้นลงอ่ะคือปกติอย่าไปวอรี่เรื่องคะแนนเยอะปัญหาคือความมั่นใจในวันสอบสำคัญกว่าหมายถึงว่าคะแนนมัน fluctuate ตอนที่พี่ทำโจทย์เนี่ยมันก็30บ้างอะไรอย่างเงี้ย25บ้างแล้วแต่หมายถึงว่าเต็ม40นะฮะมันแล้วแต่ชุดข้อสอบแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าอยู่กับข้อสอบนิดนึงแต่จริงๆแล้วเท่าที่พี่ดูเนี่ยเพชรโหลดPDF ไฟล์มาหมดแล้วใช่ไหมไอไฟล์ PDF ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปเลยไม่ต้องทำเยอะครับทำให้ถูกทำแค่ชุดเดียวก็พอแต่ขอให้ทำแบบยังไงภายใน1 ชั่วโมงเราได้คะแนนมากที่สุดเราจะตัดขี้คะแนนมากที่สุดไงมันไม่ได้ขึ้นกับจำนวนครั้งที่คุณทำนะหมายถึงว่าสมมุติผมทำไป1,000 ชุดแต่ผมได้แค่20คะแนนเท่ากับไม่ได้ทำนะโอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าถ้ามีเวลาน้อยยิ่งต้องจัด quality control หมายถึงว่าต้องอยู่กับคำศัพท์ครับคำศัพท์สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า reading มันเล่นกับคำศัพท์อย่างเดียวพี่ว่านะถ้าเรารู้คำศัพท์มากพอก็น่าจะช่วยได้ครับโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยในไลน์ต่อแล้วกันครับโอเคในประวัติศาสตร์ไทยนี่คะแนน speaking ที่มากที่สุดเท่าไหร่ครับ speaking คนไทยเหรอครับใช่ครับในประวัติศาสตร์คะแนนที่สูงที่สุด 8.0 พี่ได้ 8.0 แล้วระดับพี่โดโดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าพี่สอน speaking พี่ได้ 8.0 แต่ว่าเราอาจจะทำได้มากกว่านั้นก็ได้ 8.5 แต่ผมจะลองทำให้ได้9ดูถ้าทำได้นะครับโอเคได้แล้วก็เดี๋ยวพี่ติดต่อเป็นติวเตอร์เลยนะโอเคครับนะฮะเขาหลักๆเขาเอาคะแนนจากส่วนไหนครับที่แบบคลิปพี่คิดว่าเน้นตรงส่วนนั้นดีที่สุดครับแบบเน้นตรงส่วนแบบ speaking เหรอครับอย่างเช่นแบบมันมี speaking มี listening มี writing พอเราจะสอบ Ielts อันนี้พูดให้ฟังไปเลยเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเก่งด้านไหนเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราเก่ง speaking เราเอาให้ได้เต็มเลยเราเก่ง reading เราเอาให้ได้เต็มให้คิดอย่างนั้นนะเราเก่ง listening มันจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก่งทุกสกิลแบบเท่ากันหมดมันจะต้องโดด drop เข้าใจป่ะหมายถึงว่ามันต้องมีสกิลบางสกิลที่เรารู้สึกว่าเรา drop หรือว่าเราโดดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำสกิลที่เราได้ให้ได้เต็มพี่คิดว่าสกิลไหนมันได้คะแนนเยอะที่สุดครับหมายถึงแบบ speaking ยาก speaking ยากผมว่าฟังได้ง่ายสุดคือคนอาจจะได้ง่ายสุด9อะไรเงี้ยฟังคนได้9เยอะใช่ฟังเนี่ยจะได้เต็มเยอะแล้วก็ reading ก็ได้เต็มได้ reading นะครับแล้วก็ writing จะโหดสุด speaking ถ้า fluent เบอร์เราก็ยืนพื้น 7.5 ละ8ยังพอได้ยากสุดแล้ว writing คือมันต้อง academic มันต้องเป็นคำศัพท์ที่พี่สอนไงอยู่จะจำได้เหรอหมายถึงว่าแบบไม่ได้บอกว่าอยู่จะจำได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเข้าใจปะจำระดับพี่โดโดนี่นะสมองแตกแล้วมันต้องใช้เวลาไงถึงได้บอกแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องอยู่นะแต่ว่าถ้าเรายังเรียนเนี่ยมันจะจำได้มันจะซึมซับไม่มากก็น้อยไงแต่ว่าอยู่ก็ไปหาเทคนิคเองแล้วกันว่าจะจำคำศัพท์ยังไงให้มันอยู่กับตัวให้ได้เพราะว่าพอเราไปทำข้อสอบ writing เนี่ย
ถ้าคำศัพท์แบบสมมติอยู่ใช้คำว่า give provide assess offer rank คนละเบอร์กันเลยเก็ตป่ะ give อยู่ที่6 provide อยู่ที่7 offer อยู่ที่8อะไรเงี้ยมันจะไล่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเก็ตยังนะประมาณนั้นไม่เป็นไรก็คือช่วงนี้ก็ฝึกไปเรื่อยๆก่อนแหละแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังมีหมายถึงว่ามีคนหมายถึงว่าอย่างน้อยพี่ก็โค้ชเราอยู่แล้วถูกป่ะครับได้เรียนทั้ง reading writing สลับกันไปนะครับประมาณนี้ alright นะฮะsee you next week แล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบายครับโอเคครับพี่เพชรครับอยากเข้ามาคุย Discord กันไหมครับพี่เข้ามาใน Discord แล้วอยากเข้ามาคุยไหมครับหลังจากนี้ได้จัดไป